kitaniyu ha tampat. Yari kikita' sin kamu in lupa', liyang, pagkukubulan. In lupa' ini, in liyang ini, amu in yari kikita' sin kamu. Amu ini in mahinang taniyu bay susungun. Bay landu' in tihidlum niya, bang niyu kitaun. Bay nakalandu' in tihidlum niya, sarta' wayruun manusiya' umunung umiwan kaymu, malaingkan isa-isa mu ra. Dayn di ikaw. Amu ini in kukulangan niyu. Amu ini in kukulangan natu' katan. Dayn di kitaniyu kumulang. Iban sin kakanak puti' sin kitaniyu. Siya saku. Butangan kaw dingding hali. Ampa kaw tabunan sin lupa'. Biya' pungkat kunu'. Allahu Akbar. Sipatan niyu manga kiyaulungan sin Allah. Amu ini in pagbayan sin kitaniyu. In lupa' ini, di' natu' bihaun kadungugan in manga bichara niya. Di' natu' kadungugan in manga suwi-suwi niya. Ini piyag, in amu in panawag-tawag niya pa manusiya' di' niya kadungugan ha waktu kita buhi' pa. Sa' bang kita liyuun na mari, ampa kita kiyubul mari, liyublub mari, tantu tuud, kadungugan ta na in panawag-tawag sin lupa' ini. In bichara sin lupa' ini, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, amu ini in tampat, bang hawnu in kitaniyu kubulun, bang hawnu in kitaniyu hibutang, sarta' wayruun misan hansulat dayn kātu'niyu, in nara in pangalta' niya. Diya niya in pangalta' niya mari, diya niya in bulawan niya mari, diya niya in sasakatan niya mari, in lingkat sin pamaymay niya, in taud sin manga kaanakan niya, in nahinang na professional iban sin wala'. Atawa kan yaun in lingkat sin amu in kawasa niya, sa' wayruun na. In diya, in dahun niya mari. Mari pa tampat ini, amura in hati niya kakanak puti'. Iyagsaput kaniya. Iban sin amu in kahuy hilang dingding kani, dingding hali. Puas dayn didtu wayruun na. Misan ilaw, amu in butangan niya laung niya ilaw, bat masaw in kubul niya. Amu in butangan niya mari, bahal palaw, taga ilaw-ilaw sin kubul niya, di' niya tumabang kaniya. Namamanus dayn kātu'niyu, nanghimuting. Awn dayn ha kaibanan bangsa ta, biya' diin laung niya. In pagsiksa' di ha lawm ini. In pagsiksa' laung niya di ha lawm sin lupa' ini. Sin laung in kiput-kiput laung niya sin lupa' yaun butangan pa dingding hali. Biya' diin laung in kasiksa'. Biya' diin laung in kasarang sin malaikat di ha lawm. Biya' diin laung in kasarang sin tukul di ha lawm. Allahu Akbar. Di' ta na kaw sabbutan sin dalil, karna' di' makaun sin akkal mu. Bang biya' diin in kasarang sin malaikat di, pagsiksa' di sin yari, in kiput laung niya sin lupa' ini. In yadtu kabasaran sin Allah. Bang in manusiya' piyapanjari sin Tuhan Rabbul Alamin. Kiyagausan nila nagpapanjari, nagpaawn memory card. Memory. Sibi'-sibi' da memory. Sa' ikiyasarang in katan video, dagbus mu, in file mu, katan sin record, yaun ha lawm sin sibi'-sibi' memory yaun. Siyarang in pilang gatus patta', pilang ibu patta', pilang ibu video, siyarang didtu ha lawm sin memory. Sabab sin kaingat sin manusiya' maghinang sin memory sa' tiyuput in katan, na biya' diin in Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw siyuy-suyuyan niya awn pagsiksa' dii, awn paggipit dayn dii, in dii tudju matu in Allah Ta'ala labi in ingat niya, iban kawasa niya, dayn sin kapandayan sin manusiya'. Amu in nagdihil pa manusiya' sin kapandayan niya. Na, manga ummat Islam. Yari, didtu matu katu'. In paggipit. Gipitun kaw sin lupa' ini. Hansipak kaw gumipit kaymu, bang in kiyaawnan mu, di' makajawab sin imtihan, sin amu in pinakamalaggu' examination jumatu. Dayn di ha lawm sin kubul ini. Dayn di isab kitaniyu asubuhun sin من ربك, hisiyu in Tuhan mu, ومن نبيك, hisiyu in nabi mu, وما دينك, iban unu in agama mu. Dayn di ha tampat ini, ini. Aku, iban sin ikaw, ya kaw dimungug sin nasihat ini. Jumatu katu', katu'niyu, bang unu in kiyananaman sin katan parasahan ha lawm sin lupa', amu in kukulangan mu susungun pagtagama kaw. Bang kaw iyan sin hambuuk tau, ha karna' in ikaw hambuuk kaw professional. Daakun kaw laung niya magsaddiya karna' awn board exam niyu, di' kaw mabaya' ma-fail, di' kaw mabaya' ma-zero, di' kaw mabaya' di' makapass. Umatas kaw magjaga, umatas kaw magtuyu', bang mayan mahapal mu, ma-study mu, iban kapagsaddiyahan mu, in adlaw pinakamalaggu' pangasubu, ha supaya kadihilan kaw laung ta, amu in ID, in ikaw yan pass board exam. Na bang biya' na han in pagsaddiya mu, ha parakala' sin pagdunya, subay mu labi pagsaddiyahan in pakaradjaan ini. Sabab wayruun makatantu manga ummat muslimin, kunu' in ikaw iban aku hibutang mari pa tampat ini. Na wayruun pa kita kiyabutang mari pa lawm lungag ini, andu', ibut kaymu, tagamahi, pagtagama kaw, lutuanan, da kaw ilaw marayaw mari. Na in ilaw, ayaw na kaw mangasubu. Sabab in Rasul wala' pa nawapat, biyaytaan na kaw. Bang unu in marayaw ilaw, mari pa lawm sin kubul mu, amu in pagsambahayang mu lima waktu. Karna' laung sin Nabi, in sambahayang nurun, sahaya siya, dumihil ilaw, sahaya pa tau nanunay kaniya, namarihala kaniya, pagsambahayang kaw lima waktu. Karna' hibutang kaw mari pa tampat ini wayruun ilaw mu, mahinang parsababan in pag-ibadat mu pa Allah, pagruku' iban pagsujud mu pa Tuhan Rabbul Alamin, dihilan siinab, iban sahaya, in lawm kubul mu, ha sabab sin pagtaat mu, iban pagtunay mu sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi ito. Bang kita makapas sin pangasubu sin Munkar iban Nakir ha lawm ini. Tantu ha. Aturun mu na hadja sa ini lupa'. Sa' bang kaw nakapas sin pangasubu sin duwa malaikat ha lawm sin kubul. Tantu ha. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, namayta' asal katu'. In kubul yan. Lumuag in pangatud niya, masigpit sa in, masigpit. Sa' sabab sin ikaw bariman, taga kabuga' pa Tuhan. Lumuag in lawm kubul ini, biya' diin in pangatud niya, amu in ladju sin pangatud niya. Amu in pangatud niya, bang harap niya pa kaini pa ipandang. Bihadtu da isab in abutan sin luag sin lawm kubul mu yan. Bukun ha? Daakun sin Allahu Ta'ala in manga malaikat kumawa', tamungun. Tamungun, kawaun ha lawm surga'. Ipasuglug asal kaymu, di pa kaw ha lawm lupa' ini. Pasuglugan na kaw tamungun, kiyakawa' dayn ha lawm surga'. Masha Allah. Ampa kaw butangan kukulangan. Dayn kukulangan. Kukulangan. In kukulangan niya bukun kama dayn ha dunya. Sa' kuwama, kukulangan, kiyawa' dayn ha lawm surga'. Ampa kaw pagkulangan. Allahu Akbar. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. Ya Rabb. Ampa bang kitaniyu, bihadtu na in kahalan. Sabab sin kuyag-kuyag tu. Kasannyangan timubu' pa lawm sin pangatayan. Iban kuyag di' kasipat. Sabab sin parasaan kiyananaman iban kiyakitaan mu. Mangayu' kaw pa manga malaikat andu'. Kunu' in kiyamat. Kunu' in adlaw kiyamat. Kunu' in paglubu sin dunya karna' bat kaw makasugud pa lawm surga'. Amu in iyukab sin Allah Ta'ala in lawang surga'. Yari kaw dinan. Nagkukulang-kulang. Ukabun sin Allah Ta'ala in surga' kaymu. Amu in hamut-hamut niya. Amu in haggut dayaw parasahan niya kananam-nanaman mu na. Sa' umangut kaw pa malaikat kunu' in adlaw kiyamat, atawa umangut kaw pa malaikat, pawaan niyu aku di. Pabalikan niyu aku pa dunya, baytaan ku sadja, in ina' ku, in ama' ku, in pamilya ku, in taymanghud ku, in diyatungan ku marayaw, in diyatungan ku biya' ini, baytaan ku sila madtu. Kadtuun ku laung in maas ku ba. Sa' di' kaw sambungan sin malaikat, iyan kaw tub na kaw. Hali-hali na kaw sin pagtub, paghali-hali, way na makabati' kaymu. Di' na kitaniyu makabangun, di' na jauh mali. Salama-lama. Makabangun sadja kita, bang patindugun sin Allah Ta'ala in adlaw paghisab. Di' da isab kita. Gumuwa' magbing. Mabuhi' magbing. Gumuwa', dayn ha lawm kubul ta, sa' bukun in pagguwa' taniyu na ummat muslimin, in kitaniyu ha dunya pa. In kitaniyu wayruun na ha dunya. Yaun na kitaniyu ha alam sin adlaw akhirat. In tudju natu' katan pa padang mahsyar, tipunun sin Allah Ta'ala in katan sabarang manusiya', jin, piyapanjari niya di ha babaw sin dunya. Adapun in tau matugas, tau wayruun kabuga' pa Allah, tau way pag-iman, kafir, wayruun himinang daakan sin Allah, nag-usiba sin waktu, nag-usiba sin kabuhi' niya lugay di ha dunya, way timunay sin daakan sin Allah. Bang sila nagpakan sin kamatay, hay nabuhan sila nagmaksiyat pa Tuhan, wayruun nakapagtawbat pa Allah. Tantu ha, in Rasul namayta', in tampat ini, amu in lupa' piyagkulangan hipagkubul pagtanuman kaniya. Tantu, mabungsi in lupa' tanuman niya, mabungsi in lupa' butangan niya. Ampa manga ummat muslim, in kafir, in tau matugas pa Allah, tau nanghimuting pa Allah iban pa Rasul, tau di' mabaya' huminang sin daakan sin Allah, bang sila di' makajawab, dayn di sa kubul. In lupa' kita ini, dugu pa dugu, gumipit, gipitun kaw sin lupa', gipitun kaw sin lupa', hangga in bukug ta, duwayn tau mag-join siya maghambuuk. Gipitun kaw sin lupa'. Sabab sin bungsi iban tugal kaymu sin lupa'. Bukun hat manga ummat muslim. In Munkar amu in diyaak sin Allah Ta'ala supaya kaw asubuhun, di' kaw makajawab. Tukulun kaw dayn di. Siksaun kaw dayn di. Tiyapuk sin Allah in silawak sin tau ha lawm kubul bang biya' diin kapinsanaan niya. Karna' amu in malaggu' hikmah. Awn sin hikmah dakula'. Hangkan yadtu tiyabunan sin Allah in pagdungug ta, in silawak niya di' makahundu-hundu. Amu in silawak, pagbahasahun ta silawak, amu in silawak kadungugan sin katan hayup binatang ha lawm dunya in kusug sin suwara niya, manusiya' iban jin di' makadungug sin silawak. Amu in badjuan siya kawaan dayn ha badju' ha lawm narka'. Ampa siya pasukluhun, butangan kama, kukulangan, kiyawa' dayn ha lawm sin api narka' jahannam, kulangan. Ukaban asal, in lawang sin narka', ukabun asal kaniya, umang sin bahu' iban sin amu in pasu' sin narka', madtu pa lawm sin kubul niya. Sawmangut siya, bang man siya makabalik pa dunya, huminang sadja sin daakan. Huminang sadja sin ibadat pa Allah. Duun sadja kuman duwa rakaat, tumulay siya. In bang in kiyaawnan niya dayahan sa' kuriput palpalan. Umatas siya mangayu' pa malaikat, pabalikan niya aku pa dunya, فأصدق. Tunay niya katan, magsarakka na siya, mag-ibadat na siya, magkaginisan na siya. Sa' wayruun na. In adlaw, hikaluun na kaw mari pa lawm ini. Di' na magmumpaat in unu-unu pagsusug. Di' na magmumpaat in unu-unu pagtangis. Di' na magmumpaat in unu-unu pagsilawak iban pagsusun. Di' na yadtu kaunahan sin Allah, iban di' na kalagihan sa' kita' mu in hakikat, bang unu in reality sin kabuhi' mu. Wayruun hati kabuga' mu pa Allah. Subay na hadja kaw mabuga' bang mu kita' in adhab niya, siksa' niya iban sin manga piyapanjari niya makhluk amu in nagtataat kaniya amu in manga malaikat. Sa' in wala' mu pa kita', wayruun tuud simunud, siminud, timubuk pa lawm pangatayan mu in mattan kabuga', wala' kaw nagtatali in ikaw kikita' sin Allah, way mu tiyali in ikaw diyaak sin Allah, sa' subay na kaw kiyaluun pa lawm sin kubul, naukab na kaymu in reality sin kabuhi' mu, amura na in tubtuban mu. Nanugas sadja kaw. Di' kaw mabaya', di' kaw tumuud rumuku', di' kaw sumujud, di' ma kaw mari pa lawm kubul ini. Tigidlum bitu-bituhan, sabab sin wayruun sambahayang mu, magduruhun in katigidluman. Mura-murahan in ayat sin Allah namayta'. كفى بالموت وعظا. Mamarahi na in kamatay mahinang hipamulansang pa ginhawa-baran. Pinakamalaggu' mulansang, pinakamalaggu' nasihat, amu in kamatay pa ginhawa-baran ta, misan kita di' taktakan sin parman iban hadith, ha supaya kita mangannal pa Allah, kamatay sadja manga ummat muslimin, mahinang na in parsababan, hikabalik taniyu tudju pa Tuhan taniyu Rabbul Alamin. وأقول ما تسمعون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.